Dame ras mejuah-juah man banta kerina senina turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Mari dage kita ras ertoto guna kita ndekehken Kata Dibata. O Tuhan, Dibata si mada kegeluhen kami, terpuji termulia Kam erkiteken keleng ateNdu si mbelin man kami kerina. I bas paksa enda enggo sikap pusuh perukuren kami guna ngaloken ndekehken KataNdu. PengasupNdu kami guna pepankenca i bas pusuh ras perukuren kami. Amin. Bapa nande turang ras senina, mari sioge Kata Dibata i bas Ulangen bindu 28 ayat 1 seh 14. Pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Adi iikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen alu tutus ipakendu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si belinen asangken bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta ras jumandu. Tuhan masu-masu kam maka kam ertuah, bayak, maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi iperangina kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana, ipesusurNa udan i bas perbendaran kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban. Tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu. Adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda, tapi ola ndigan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe, ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Terjeng jenda kerna Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, ekonomi e me salah sada faktor si paling utama i bas kita membangun kegeluhen jabu, bangsa ras negara pe. Sebab i je ngerana kerna menata ngaturken rumah tangga alu erbage-bage cara, alu erbage-bage keterampilen, pemeteh, guna banci mengelola, ngaturken kiniliten si lit i bas kita. Ngerana kerna ekonomi, tentuna i je ngerana kerna dampak si positif. Sebab i je kita ngerana kerna uga gelah geluhta manusia tep-tep wari banci terus erdalan alu mehuli. Dan setiap kita adalah pelaku ekonomi. Apakah interaksi secara mikro bage pe makro. Ngerana kerna peningkatan ekonomi, enda hal yang sangat mutlak dan hal yang wajar. Sebab ekonomi memang harus terus itingkatken, terus berkembang. Dan tujun utama labo terjeng ndatken keuntungen semata, labo terjeng mengejar profit ntah pe kesuksesan semata. Tetapi si paling penting situhuna arah peningkatan ekonomi mabai gelah kita banci jadi pasu-pasu, membawa berkat man jabunta, man sekelewetta. Em situhuna tujun utama ras arah peningkatan ekonomi pe ateta guna mpermuliaken Tuhan. Bapa nande turang senina, banci saja pe kita ngerana maka lit ka nge enda dampak negatif arah litna peningkatan ekonomi si lit i sekelewetta. Mbue manusia enggo cenderung materialistis, hedonisme dan konsumerisme, ras erbage dampak negatif arah pendalankenta makeken mengelola perekonomianta alu cara si la tepat. Kekelengen ni Tuhan, kita tentuna banci erlajar selaku kalak si erkiniteken, sebagai anggota gereja, anggota jemaat, yang tiap hari kita erdahin, erusaha, terus bergumul ras sebagai pelaku ekonomi. Kuga kita banci mengembangken ekonomita arah usaha ras pendahinta? I bas kiniulin erpalasken kita ngasup dalanken bagi si ngena ate Tuhan. Ogenta i bas Ulangen 28 ndai nuriken maka uga Tuhan mereken janjina, padanna, maka lit pasu-pasu si la erkeri-kerin, berkat yang terus-menerus nandangi umatna, bangsa Israel, adi kin ia tutus ras setia dalanken perentah ras undang-undang Tuhan. Enda ipeseh man bangsa enda ope ia bengket ku taneh perpadanen, gelah i ja ia kari nggeluh ringan i taneh perjanjian, ia kari ndatken kiniulin kegeluhen arah erusaha, arah erdahin, arah ia mengelola taneh ras mengembangken kegeluhenna. Arus ia tetap nggeluh tutus ras setia nandangi perintah Tuhan. Janah ulihna e mekap, Tuhan masu-masu kerina kuta ras kerina juma. Tuhan masu-masu keluarga, kerina sinuan-sinuan, kerina asuh-asuhen, ibereken Tuhan kebayaken. Tuhan masu-masu kerina pendahin si ilakoken i bas kiniulin. Janah Tuhan pe menjanjiken maka Ia mengkawali bangsa Israel, njaga, mbereken kemenangen, la italuken bangsa-bangsa si deban si atena erperang ras bangsa Israel. Janah janji Tuhan ndai ulihi sekali nari maka, "Kupasu-pasu pendahinndu, kudemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Kupasu-pasu kam i bas negeri perpadanen si Kubereken man bandu." Enda me kekelengen ni Tuhan, maka Dibata tetap masu-masu bangsana. Maka ikatakenna pe, "Kubahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Engkau akan Kujadikan kepala, bukan ekor," nina i bas bahasa Indonesia. Enda me janji Tuhan kepada umat yang tutus ras setia man baNa. Berkat diberikan si tuhu-tuhu membawa peningkatan perekonomian, sosial, ras kerina dampar kegeluhen bangsa Israel. Tapi adi la setia nadingken Tuhan, ulihna e me kap ukumen, ulihna e me kap kutuk, e me kap kekelengen ni Tuhan, kepatuhen, kesetian, ketutusen, dalanken perentah Tuhan ras ngikutken Tuhan menyangkut hidup dan mati bangsa Israel. E maka bas wari enda pe kita ibabai ngukuri ras-ras. Maka kita pe enggo ibereken Tuhan kengasupen guna erdahin, kengasupen guna terus mengembangkan pemetehta ras keterampilenta alu erbage-bage cara usaha si lakoken kita. I kutanta, i ja pe kita ringan, usaha si lakoken kita, juma si suani kita, ras erbage-bage si ipercayaken Tuhan man banta. Arus kita tetap nggeluh i bas ketutusen dalanken perentah Tuhan ras kesetian erkiniteken man Tuhan. Ertina i je, la lit nari kiniganjangen ukurta, maka apa yang ada pada kita, kengasupenta jine ngenca lang, ini semata-mata hanya berkat dari Tuhan. Alu bage kekelengen ni Tuhan dalam mengandalken kata enda, kita ras-ras guna ngukuri wari ku wari arah kiniliten ekonomi yang telah kita miliki, yang mapan, atau mungkin sedang masih berjuang untuk menuju kemapanan. Harus siinget maka kita mengandalkan berkat Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan menarik kel pe bas Injil Lukas ioge kita. Teks enda pe usur si dengkehken, usur nge ibegiken kita. Maka nina ndai bas Injil Lukas bindu 16 ayat 10, nina Tuhan Yesus man si mbegi bas paksa si e, "Ise pe si tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la bujur i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin." Kita iajuk i bas meningkatken ateta perekonomianta, ibenaken enda dari hal yang terkecil, hal yang sederhana, yang mungkin seringkali kita abaikan. Iterusken Tuhan Yesus ka pe nina, "Maka adi labo kam tutus i bas ngurusken erta doni, labo ibereken man bandu erta si tuhu-tuhu." Adi labo kam terteki guna ngaturken erta doni, kuga kam banci terteki guna ngaturken kerna erta si tuhu-tuhu, e me keselamaten i bas Tuhan nari, e me nggeluh i bas Kinirajan Dibata. E maka payo kal bagi kataken Tuhan Yesus ndai, maka ngerana kerna pengelolaan ekonomi, erta doni, khususna ngerana kerna ngelola sen keuangen, enda harus tuhu-tuhu silalanken i bas kiniulin. Amin mungkin saja mbue kita ngerana, adi ngerana kerna bisnis, i je la lit kejujuren, i je yang ada hanyalah kepentingan semata untuk mendapatkan keuntungan dengan mungkin saja ninta erbual, nokohi kalak si deban, si penting aku runtung, kalak si deban rugi labo dalih. Cara rukur si bage arus iubah, bahwa enda pe ngerana kerna hal-hal yang sederhana. Dari hal-hal yang paling sederhana, hal yang terkecil sekalipun, kita idilo guna dalankenca i bas ketutusen ras kebujuren. Kekelengen ni Tuhan. E maka siingetlah, adi kita enggo ibereken kepercayaan guna ngaturken erta-erta doni, ekonomi yang telah mapan, yang melimpah, yang diberikan Tuhan kepada kita, enda arus iaturken i bas kiniraturen, kebujuren, arah e kita banci jadi pasu-pasu, ikut kita guna ndahiken dahin Tuhan. Rikut ka pe kekelengen ni Tuhan, alu bage banci kita tuhu-tuhu ipercayaken ka guna ngaturken, ngaloken erta si tuhu-tuhu. si ibereken Tuhan man banta, kinitekenta, keselamatenta, ras nggeluh sebagai warga Kerajaan Allah. Harta yang kekal, yang tak dapat diambil oleh siapa pun, Tuhan enggo merekenca man banta. E maka, bapa nande turang ras senina, arah khotbah enda, renungen enda, la kami mbabai kita guna ngelakoken tindakan-tindakan praktis uga gelah kita banci meningkatken ekonomita. Kerna si enda, tentuna kita enggo lebih paham. Kita banci enggo erlajar banyak hal alu erbage-bage cara, keterampilen pemetehta. Tapi arus siinget, apa pun yang ingin kita lakukan, enda arus erpalasken kesetian, ketutusen, dalanken perintah Tuhan, tetap setia kita man Tuhan. Ulihna pasti berkat yang memberikan damai sejahtera. E maka kekelengen ni Tuhan, mari ras-ras kita ngukurken bahwa gereja terus menjadi sebuah wadah i ja kita erlajar ras-ras, ipersingeti ras-ras, kuga kita banci meningkatkan perekonomianta bas jabunta sekalak-sekalak, atau banci ka ilakoken ras-ras i bas perpulungen. Bagi contoh si enggo bahan gerejanta, maka kerina kelompok-kelompok credit union si kin enda ifasilitasi Yayasan Ate Keleng, atau mungkin saja enggo ibahan sebagai badan usaha i bas runggunta masing-masing. Arah enda banci nampati kerina ngawan perpulungen, banci meningkatken perekonomianna, labo terjeng untuk menguntungkan sepihak orang, lang. Tetapi kerina ngawan perpulungen banci ndatken ulihna. Bersama-sama kita bertumbuh dan berkembang arah litna lembaga CU si ibahan i tengah-tengah runggunta, si enda pe enggo ka ibahan i tengah-tengah gerejanta, si banci saja menjadi ikon i tengah-tengah gerejanta, bahwa GBKP ikut memberdayakan perekonomian masyarakat, anggota jemaat, khususna masyarakat kelas menengah ke bawah. Janah tentuna kekelengen ni Tuhan, arah ekonomi yang kita miliki, arah e kita jadi pasu-pasu nampati senina turangta, arah e kita berpartisipasi ikut tetap ndahiken dahin Tuhan, arah e kita mpermuliaken Tuhan. Tuhan si masu-masu kerina usahanta, kerina pendahinta, arah e kita banci tetap ncidahken kiniulin-kiniulin, bage pe banci tetap kita ngataken bujur man Tuhan si enggo masu-masu kegeluhenta. Amin. Tuhu Tuhan, mbelin kal mbue pasu-pasu si enggo ialoken kami bas Kam nari. Ajarindu kami ngaturkenca, makekenca i bas kiniulin, kebenaren ras kebujuren. Arah erta doni si enggo ipakeken kami, enda banci arah e ikut guna mpermuliaken Kam, guna mbarken kataNdu. O Tuhan, tek kami, maka kerina si lit i bas kami, pemeteh kami jine, kinibayaken kami, enda banci ipakeken gelah kami jadi pasu-pasu man sekelewet kami. PengasupNdu kami kerina, o Tuhan. Amin.